السلام عليكم. اهلا. هذا الاطقم راهم عندنا زبائن من اربع خمس بلدان، اربعة في اوروبا وكندا اللي نبعثوا لهم الطقم تاعنا هذا و les chiffres اللي رانا دايرينهم. J'espère que les brevets تاعكم sont déposés. Oui, bien sûr. En tout cas, même point de vue technique, on a protégé. Ils peuvent pas copier, même s'ils essaient. يعطيكم الصحة. Par rapport لل kit, une fois نكملوه هو كاين on est passé de 2 à 34 employés en un an et demi. Formidable. Ça, c'est de bonnes nouvelles. Ils Très exportent. bonne nouvelle. Et On a- pour l'instant, on a des clients, يعطيكم c'est-à-dire الصحة. pour exporter en bonne et due forme. انا je vous promets une chose، الهدايا في المستقبل اللي نعطوهم التلاميذ في الباك اللي نجحوا في الامتحان وكذا يكون عندهم طقم من هذا à travers tout le territoire national.